מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף ל"א עמוד ב'. לאמיר אנהייבן ביי די משנה. אמר רבי יהושע בן קרחה, ועוד זאת התקין רבי יוחנן בן זכאי. מ'האט ביז אהער גערעדט פון תקנות פון רבי יוחנן בן זכאי. זאגט רבי יהושע בן קרחה, כ'האב נאך א תקנה פון אים. וואס איז נאך א תקנה? שאפילו ראש בית דין בכל מקום שלא יהיו עדים הולכין אלא למקום הוועד. אונז האבן פריער געלערנט דף כ"ד עמוד א' אז בעצם דער ראש בית דין אומר מקודש, וואס וואלט פארשטאנען אז בעצם די גאנצע ס'איז אלעס תלוי אויפן ראש בית דין, עדים קומען, מען פרעגט זיי אויס, אלעס מאכט בית דין ארום און ארום, אבער למעשה מקדש זיין, ווער קען מקדש זיין דעם חודש? דאס איז דער ראש בית דין. אזוי האט מען געלערנט משה מיט אהרן. איז אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד אז די עדים דארפן אייביג גיין די פלאץ וואו די ראש בית דין זיצט דארטן. כ'האב טאקע סנהדרין, אבער דאס העלפט מיר נישט. די ראש בית דין ער איז דער וואס איז מקדש, אויב אזוי די עדים מוזן גיין צום ראש בית דין. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן בן זכאי ניין, זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי. שלא יהיו עדים הולכין אלא למקום הוועד. די עדים זיי דארפן נאר גיין ווי די בית דין זיצט, בית דין וועט זיי אויספרעגן, און על פי דעם קען בית דין מקדש זיין דעם חודש, ווייטער ווילאנג ס'איז דא א ראש בית דין. אבער צו זאגן די עדים זיי מוזן גיין נאכלויפן דעם ראש בית דין, זיי זאלן אנקומען צו בית דין און זאגן אה, איים סארי, דארפסט גיין צו א צווייטע פלאץ, דער ראש בית דין איז נישט דא היינט, דאס האט רבי יוחנן בן זכאי מסדר געווען, דאס איז געווען זיין תקנה אז ניין מען דארף דאס נישט טון. דערציילט די גמרא אזוי, ההיא איתתא, ס'איז געווען א פרוי וואס האט געבארגט געלט, דאזמנוה לדינא קמיה דאמימר בנהרדעא, די מלווה האט זי גערופן פאר א בית דין פאר אמימר אין די שטאט נהרדעא, אבער אזל אמימר למחוזא, אמימר דער ראש בית דין, ער איז אריבער געגאנגען צו מחוזא. ולא אזלה בתריה, איז זי נישט נאכגעגאנגען, האט זי געטענה'ט קוק אהער, מיך האט מען גערופן צו נהרדעא, דער ראש בית דין, ער גייט אוועק, מוז איך אים עפעס נאכלויפן, איך מוז גיין וואו ער איז, איך האלט נישט דערביי, נהרדעא געזונטהייט דא וועל איך קומען פאר אים, אבער אויף א צווייטן פלאץ דא וועל איך נישט קומען. איז כתב פיתיחא עילוה, האט ער געשריבן א כתב נידוי אויף זי, ביסט מבזה בית דין, מען רופט דיך פאר בית דין, דו קומסט נישט, וואס פאר מעשה איז דאס? האט ער געשריבן א כתב נידוי אויף זי. אמר ליה רב אשי לאמימר, זאגט רב אשי צו אמימר, איין מינוט, וואס טוט זיך דא? והא אנן תנן, מיר האבן דאך געלערנט, אפילו ראש בית דין בכל מקום, שלא יהיו עדים הולכין אלא למקום הוועד, אונז האבן דאך יעצט קלאר געלערנט אין אונזערע משנה דאס איז געווען א משנה ראש השנה, אז לגבי די עדות החודש, זאגט מען פאר די עדים, דו מוזט נישט גיין נאכלויפן דעם ראש בית דין, דו קומסט צו סנהדרין, דו זאגסט דיין עדות, מען וועט דיך אויספרעגן, און על פי דעם ביסטו מקדש דעם חודש. זעה איך קלאר מ'איז נישט געגאנגען נאכלויפן, מען דארף נישט גיין אז דער ראש בית דין גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, דארף איך נישט נאכגיין. האט זי דאך געטון די זעלבע זאך, האט זי געזאגט רופסט מיר צום בית דין, כ'וועל קומען געזונטערהייט, אבער נהרדעא וועל איך קומען, דו גייסט אוועק צו א צווייטן פלאץ, איך גיי דיך נישט נאכקומען. שרייבסט אויף זי א כתב נידוי? וואס איז דא פאלש? וואס האט זי דא פאלש געטון? אמר ליה האט ער געענטפערט, ביסטו גערעכט, אבער הני מילי לענין עדות החודש, ווען איז דאס געזאגט געווארן, איך זאג פאר די עדים, דו דארפסט נישט נאכלויפן, דאס איז דווקא לגבי עדות החודש, דאם כן נמצאת מכשילן לעתיד לבוא, אזוי האט מען שוין פריער געזען, אז איך פרוביר צו מאכן וואס לייכטער וואס געשמאקער פאר די עדים, איך האב געמאכט גרויסע סעודות, מען האט מתקן געווען אנדערע תקנות פאר זיי, פארוואס ווייל איך וויל דו זאלסט קומען, און פאר דעם גיי איך מאכן א תקנה, איך ווייס טאקע ס'איז תלוי אויפן ראש בית דין, אבער דו עד דו מוזט נישט גיין נאכלויפן, דו קום צו בית דין מ'עט דיך אויספרעגן אלעס וועט זיין מסודר, איך וויל עס מאכן וואס לייכטער פאר דיר. אבל הכא, ווי די פסוק זאגט אונז, עבד לוה לאיש מלוה, אז די מלוה רופט דיך צום בית דין, און ער האט דווקא געוואלט דו זאלסט קומען פאר אמימר'ס בית דין, מוזטו קומען צו דעם בית דין. איי געגאנגען צו א צווייטע פלאץ? מאכט גארנישט אויס. מיט דעם וואס דו האסט געבארגט, ביסטו געווארן עבד לוה לאיש מלוה. ביסטו יעצט געווארן יענעמ'ס עבד. דאס הייסט אז יענער וויל דווקא איך וויל גיין צו יענע יענע מומחה, מוזטו דיך צושטעלן צו אים. און אז זי זאגט איך קום נישט, פאר דעם האב איך געשריבן, שרייב איך א כתב נידוי אויף זי, דו שטעלסט זיך נישט צו צו בית דין, בית דין האט דיך גערופן, דו זאגסט ניין, אויף דעם קומט זיך דיר א נידוי. תנו רבנן, ברענגט די גמרא נאך א תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, אין כהנים רשאין לעלות בסנדליהן לדוכנין. רבי יוחנן בן זכאי האט מען געמאכט נאך א תקנה אז כהנים טארן נישט גיין דוכנען מיט די שיך אן, פארוואס? ווייל ער האט מורא געהאט א כהן'ס שיך בענדל העט זיך צורייסן, די רצועה העט זיך צורייסן, און ער העט זיך גיין אראפבוקן אינמיטן דוכנ'ען ער העט עס וועלן פאררעכטן. און מענטשן וועלן אנקוקן דעם כהן, פארוואס האט ער נישט געדוכנ'ט? וואס איז פאלש מיט אים? ער קען נישט דוכנ'ען? ער טאר נישט דוכנ'ען? ער איז א חלל? מ'גייט אויפבויען גאנצע זאכן אויף דעם כהן. איז פאר דעם האט מען געמאכט א תקנה, זאגט רבי יוחנן בן זכאי, אין כהנים רשאין לעלות בסנדליהן לדוכן. וזו אחד מתשע תקנות שהתקין רבי יוחנן בן זכאי, דאס איז איינע פון די ניין תקנות וואס רבי יוחנן בן זכאי האט מתקן געווען. און די גמרא זאגט, שית דהאי פירקא, זעקס האט מען שוין אויפגעציילט אין אונזערע פרק, און לאמיר זיי אויפציילן א מינוט. די ערשטע זאך איז געווען לגבי ראש השנה, מיר ווייסן ראש השנה וואס פאלט אויף שבת, אין בית המקדש האט מען געבלאזן שופר. נאכן חורבן קומט רבי יוחנן בן זכאי און ער זאגט כל מקום שיש בית דין, דארטן זאל מען אויך בלאזן. די צווייטע זאך איז געווען אז לולב ניטל שבעה, אזוי ווי מיר ווייסן בית המקדש האט מען געשאקלט לולב אלע זיבן טעג, און במדינה נאר איין טאג. האט ער געמאכט א תקנה לאחר חורבן אז איבעראל זאל מען שאקלן אלע זיבן טעג. די דריטע זאך איז געווען אז יום הנף כולו אסור, ט"ז ניסן, נארמאל האט מען געמעגט עסן פון די פרישע תבואה נאכדעם וואס מען האט געברענגט דעם קרבן עומר, יעצט נישט דא קיין בית המקדש, די גאנצן טאג איז אסור. די פערדע תקנה איז געווען אז עדות החודש, האט מען געזאגט פריער, פעם אחת נתקלקלו הלוים בשיר, האט מען געמאכט א פרישע תקנה, עדים מעגן נאר קומען ביז א מנחה. אבער נאכן חורבן, שוין נישט דא קיין בית המקדש, דעם פראבלעם ליידער האבן מיר שוין נישט, אויב אזוי קענען זיי קומען א גאנצן טאג. די פיפטע תקנה איז געווען, אז די עדים מוזן נישט נאכלויפן די ראש בית דין, די עדים קומט צו בית הוועד, זיי קומען דארטן ווי בית דין זיצט צוזאמען, און זיי מוזן נישט גיין נאכלויפן דעם ראש בית דין, פארוואס ווייל ווייטער ווייל איך וויל עס מאכן וואס לייכטער פאר די עדים. און די זעקסטע תקנה איז געווען, אזוי מ'האט יעצט געלערנט, אז גיי נישט, אז מ'טאר נישט אין כהנים רשאין לעלות בסנדליהן לדוכן. איז זאגט די גמרא נאך איינס וחד דפירקא קמא, די זיבטע האב איך שוין געלערנט אויפן פריערדיגן פרק, אזוי מ'האט פריער געלערנט אז בעצם עדים וואס קומען זאגן עדות החודש טאר מחלל שבת זיין, זיי קענען קומען חוץ לתחום, האט מען געמאכט א נייע תקנה, יעצט נישט דא קיין בית המקדש, די איינציגסטע חדשים ווען זיי קענען מחלל שבת זיין איז אדער ניסן אדער אויף תשרי. זאגט די גמרא ואידך, און די אכטע, ווי איז דאס? זאגט די גמרא דתניא, אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, גר שנתגייר בזמן הזה צריך שיפריש רובע לקינו. די תורה זאגט אונז, ביי ביי איינער וואס וויל זיך מגייר זיין, זאגט אונז די תורה, ככם כגר יהיה לפני ה'. איך זאג פאר די גר, דו דארפסט זיין אזוי ווי כלל ישראל. אזוי ווי כלל ישראל ביי מתן תורה האבן זיי געהאט פיר זאכן, איז ביי ענק אויך, דו מוזט האבן פיר זאכן. דארפסט האבן מילה, דארפסט האבן טבילה, דארפסט האבן א קרבן, און מען זאל שפריצן פון דעם דם אויפן קרבן, פונעם קרבן אויף דיך. דאס האט כלל ישראל געהאט. און בשעת בית המקדש איז געשטאנען, האט מען דאס געקענט טון, מילה, טבילה, מיט די קרבן און שפריצן פונעם בלוט אויף אים. אבער יעצט וואס מען האט שוין נישט קיין בית המקדש, וואס טו איך מיט די לעצטע צוויי? ברענגען דעם קרבן, גיין שפריצן אויפן גר, וואס טו איך? אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, גר שנתגייר בזמן הזה, צריך שיפריש רובע לקינו. זאגט מיר די ברייתא, לייג אוועק א רובע השקל, לייג אוועק געלט, דאס איז א חצי דינר, מיט דעם, דאס איז גענוג געלט צו קויפן צוויי עופות פאר עולה, און אם ירצה השם בית המקדש וועט אויפגעשטעלט ווערן, עט מען שפריצן אויף דיך פון דעם געלט, מ'עט נעמען דעם געלט, מ'עט קויפן א קרבן עולה, מ'עט נעמען די צוויי קויפן צוויי פייגלעך, און דאס גייט מען שפריצן אויף דיך. און אויף דעם אמר רבי שמעון בן אלעזר, אויף דעם האט רבי שמעון בן אלעזר געזאגט, ניין, כבר נמנה עליה רבי יוחנן וביטלה, רבי יוחנן האט דאס מבטל געווען, דער מנהג פון אוועק לייגן געלט, דאס איז געווען די אכטע תקנה אז ער האט עס מבטל געווען, פארוואס מפני תקלה, אלס ער האט אויסגעמאכט תקלה, א מענטש לייגט אוועק געלט, ער לייגט אוועק געלט פאר קרבן, איז דא א קדושה אויף דעם, כ'האב מורא עסט אנקומען נוצן דערמיט, דארפסט האבן געלט, עסט פארגעסן, עסט אנהייבן צו נוצן מיט דעם, ער האט אויסגעמאכט תקלה דערפון, איז פאר דעם האט רבי יוחנן בן זכאי מתקן געווען, און דאס איז געווען זיין אכטע תקנה, גיי נישט אוועקלייגן געלט פאר אזא סארט זאך. זאגט די גמרא ואידך, וואס איז די ניינטע זאך? אויף דעם זאגט די גמרא פלוגתא דרב פפא ורב נחמן בר יצחק, דאס איז א מחלוקת צווישן רב פפא מיט רב נחמן בר יצחק. רב פפא אמר כרם רבעי, רב פפא זאגט די ניינטע תקנה איז געווען עפעס לגבי די ענין פון כרם רבעי. ר' נחמן בר יצחק אמר, לשון של זהורית, ס'האט צו טון מיטן לשון של זהורית פונעם שעיר לעזאזל. די גמרא גייט שוין מסביר זיין. רב פפא אמר כרם רבעי, וואס מיינט דאס? דתניא, אדער דתנן, ס'איז א משנה. כרם רבעי היה עולה לירושלים מהלך יום לכל צד. אזוי ווי מיר ווייסן איז דא א דין פון מעשר שני, א מענטש דארף ארויפנעמען מעשר שני ארויף קיין ירושלים, און דארט האט מען געקויפט עסן דערפון, און אז דו האסט נישט געקענט ארויף, דארט האט מען גענוצט די פירות דארט האסטו געדארפט עסן די פירות, און אויב דו האסט נישט געקענט ארויפנעמען דיינע פירות, האט מען עס אויסגעלייזט, און די געלט האט מען גענומען קיין ירושלים, און דארטן ווייטער האט מען געקויפט עסן דערפון. די זעלבע זאך איז אויך דא מיט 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 כרם רבעי אדער נטע רבעי. די ערשטע דריי יאר איז דא ערלה, און אויפן פערדע יאר, שפעטער דארף איך ארויפנעמען די פירות אדער די כרם און איך דארף עס עסן אין ירושלים. יעצט וואס איז אויב ס'איז צופיל? טו איך די זעלבע זאך ווי מעשר שני, איך קען עס אויסלייזן, ארויפברענגען די געלט קיין ירושלים און דארטן קויפן עסן דערמיט. איז זאגט די משנה אז כרם רבעי היה עולה לירושלים מהלך יום לכל צד, מען האט נישט אייביג געלאזט אויסלייזן אויף געלט, נאר וואס, יעדער איינער וואס האט אוועק געוואוינט פון ירושלים מהלך יום האט געדארפט די פירות אליינס ארויפברענגען קיין ירושלים, וזו היא תחומה, און דאס איז די תחום, דאס מיינט דאס איז די רעדיוס פון איין טאג, אילת מן הצפון, ועקבת מן הדרום, לוד מן המערב, וירדן מן המזרח. ואמר עולא, ואיתימא רבה בר עולא, אמר רבי יוחנן מה הטעם, פארוואס האט מען טאקע געטון אזא סארט זאך? פארוואס האט מען מתקן געווען אז דו מוזט ארויפברענגען דיינע פירות, דו קענסט נישט אויסלייזן אויף געלט און ארויפברענגען, נאר ניין, אז דו ביסט א מהלך יום מוזטו ארויפברענגען די פירות אליינס, כדי לעטר שוקי ירושלים בפירות, כדי עס זאל זיין גענוג פירות, דאס הייסט, מ'וועט זען ס'וועט ארויפקומען א שפע, יעדער איינער ברענגט זיינע זאכן, אליינס עסן קען ער דאך נישט, פארקערט ליגט עס ארום, די עולם זאל הנאה האבן, אזוי איז דא א ריזיגע קוואנטיטי פון עסן דארטן. ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כרם רבעי היה עולה לר' אליעזר במזרח לוד בצד כפר טבי, אז ר' אליעזר ער האט געהאט טאקע תבואה, וואס ער האט כרם רבעי האט ער געהאט, און ער האט עס געוואלט ארויפנעמען קיין ירושלים, אבער ביקש ר' אליעזר להפקירו לעניים, ער האט נישט געהאט קיין כח צו ארויפנעמען די גאנצע זאך, האט ער געזאגט ווייסט וואס, לאמיר עס מפקיר זיין פאר די עניים, זאלן זיי זיך מחיה זיין דערמיט, און זיי זאלן עס ארויפנעמען קיין ירושלים און דארטן עסן. אמרו לו תלמידיו, זאגן די תלמידים צו רבי אליעזר, רבי, כבר נמנו חבריך עליו, והתירוהו, מען האט שוין מתיר געווען דאס, די תקנה מען דארף ארויפברענגען די פירות אליינס, דאס האט מען מבטל געווען, דו דארפסט דאס נישט טון, דארפסט עס נישט דארפסט נישט הפקר מאכן, דארפסט נישט געבן פאר די עניים, די גאנצע תקנה האט מען שוין מבטל געווען. זאגט די גמרא מאן חבריך, ווער זענען דיינע חברים, ווער איז דאס דער וואס האט עס מבטל געווען? זאגט די גמרא רבי יוחנן בן זכאי, דאס איז געווען די ניינטע תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, אז מען דארף שוין נישט ארויפנעמען די פירות אליינס, כאטשיג דו וואוינסט אין א רעדיוס פון א טאג אוועק, ס'גוט, קענסט אויסלייזן די פירות, און די געלט וועסטו ארויפברענגען, און מיט דעם וועסטו צוריקקויפן עסן אין ירושלים. רב נחמן בר יצחק אמר רב נחמן בר יצחק זאגט ניין, לשון של זהורית, ס'האט צו טון עפעס מיטן בענדל וואס מען געלייגט דארטן אויף שעיר לעזאזל, דתניא, בראשונה היו קושרין לשון של זהורית על פתח אולם מבחוץ, מען האט אויפגעהאנגען, מען האט אויפגעבינדן א ווייסע בענדל, א רויטע בענדל, אויפן פתח אולם פון אינדרויסן, הלבין אז ס'איז געווארן ווייס, היו שמחין, האט זיך יעדער איינער געפרייט, אה! די אייבערשטער האט אונז מוותר געווען, די אייבערשטער האט אונז מוחל געווען, די אייבערשטער האט אונז פארגעבן. לא הלבין, איז עס נישט ווייס געווארן, היו עצבין, איז מען געווען טרויעריג, ס'גייט אדורך יום כיפור, מען בעט, מען ברענגט די קרבנות און אלעס, און די אייבערשטער פארגעבט אונז נישט. איז התקינו שיהו קושרין אותו על פתח אולם מבפנים. ווען רבנן האבן געזען אז די ציבור, איינמאל ס'ווערט ווייס, אקעי, די גאנצע יום כיפור איז שוין לייכטער, די אייבערשטער האט שוין מוחל געווען, מ'האט עס עפעס לייכטער גענומען דעם גאנצן יום טוב, דעם גאנצן יום כיפור. ועדיין היו מציצי, אה, איז וואס האט מען געמאכט א נייע תקנה, שיהו קושרין אותו על פתח אולם מבפנים, האט מען געמאכט א פרישע תקנה, לאמיר עס נישט לייגן פון דרויסן וואס יעדער איינער זעט עס, לאמיר עס לייגן פון אינעווייניג. אבער ועדיין היו מציצין ורואין, מען האט אלץ אריינגעקוקט, הלבין היו שמחין, לא הלבין היו עצבין, עס האט גארנישט געהאלפן די תקנה. איז התקינו שיהו קושרין אותו חציו בסלע וחציו בין קרניו של שעיר המשתלח, האט מען געמאכט א נייע תקנה, מען זאל עס בכלל נישט זען, מען דארף ערנסט נעמען דעם יום טוב, מען דארף ערנסט נעמען די יום כיפור. און מען האט עס פשוט צוגעבינדן דארטן אויפן שטיין און אויפן הארן פונעם שעיר לעזאזל. ער זאגט דאס איז געווען די ניינטע תקנה, ווער האט דאס מתקן געווען? דאס איז געווען רבי יוחנן בן זכאי, וואס ער האט דאס מתקן געווען כדי מען זאל ווייטער ערנסט נעמען דעם יום כיפור. עס זאגט די גמרא, רב נחמן בר יצחק מאי טעמא לא אמר כרב פפא. רב נחמן בר יצחק, וואס דו זאגסט די גאנצע סיבה איז, וואס איז געווען די ניינטע תקנה, איז געווען די לשון של זהורית, אבער פון כרם רבעי, נע, דאס האט גארנישט צו טון מיט רבי יוחנן בן זכאי, נישט דאס איז געווען זיין ניינטע תקנה. פארוואס טאקע זאגסטו אזוי? אמר לך, זאגט רבי יוחנן, זאגט רב נחמן בר יצחק, אי סלקא דעתך רבי יוחנן בן זכאי, אויב ווילסטו מיר זאגן אז ער איז געווען רבי יוחנן בן זכאי, ער האט מבטל געווען אז מען דארף עס נישט ארויפנעמען קיין ירושלים, נאר קענסט עס פודה זיין אויף געלט, פרעג איך דיר חבריו דרבי אלעזר מי הוה? איז ער עפעס געווען דער חבר פון רבי אלעזר? רביה הוה, ער איז געווען זיין רעבן. די תלמידים פון רבי אלעזר זאגן, רבי אלעזר דו ווילסט גיין דא אויס, דו ווילסט גיין דא אויסטיילן דיין דיין כרם, ווילסט עס געבן פאר די עניים, זיי זאלן עס ארויפנעמען קיין ירושלים, זאגן די תלמידים צו רבי אלעזר, נע, ס'פעלט נישט אויס, כבר נמנו עליך חבריך, און ווער ווילסטו זאגן איז חבריך, רבי יוחנן בן זכאי. איז אויף דעם פרעגט ער, זאגט רב נחמן בר יצחק, קען זיין אז דאס דער חבריך איז רבי יוחנן בן זכאי? אזוי זאלן תלמידים פון רבי אליעזר רופן רבי יוחנן בן זכאי, רבי אליעזר דיין חבר רבי יוחנן? רבי יוחנן בן זכאי איז געווען דער רבי פון רבי אליעזר, און פאר דעם קען נישט זיין אז דאס איז געווען חבריך אז רבי יוחנן בן זכאי, נאר די תקנה אז מען זאל נישט ארויפנעמען די פירות, מוז זיין עמיצן אנדערש האט עס געמאכט, און דאס איז נישט רבי יוחנן בן זכאי. פאר דעם זאג איך דיר, וואס איז געווען די ניינטע תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי? דאס האט צו טון מיט די לשון של זהורית. ואידך, און רב פפא זאגט ניין, כיוון דתלמידים הוו, לאו אורחא ארעא למימר ליה לרביה רבך. ער טענה'ט פשוט, ס'איז טאקע אז רבי יוחנן בן זכאי איז געווען דער רבי פון רבי אליעזר, נאר די תלמידים פון רבי אליעזר ווען זיי רעדן צו רבי אליעזר זייער רעבן, זאגן זיי חברך, אונז, פאר די אונז, רבי אליעזר דו ביסט אונזער רבי, איך פארשטיי דו האסט אויך א רבי רבי יוחנן בן זכאי, אבער פאר אונז פאסט נישט מען זאל רופן רבי יוחנן בן זכאי דיין רעבן, האט מען גערופן חברך. אבער אוודאי ווער איז געווען דער וואס האט געמאכט די תקנה? ווער איז געווען, ווער האט געזאגט אז מען דארף נישט ארויפנעמען די פירות? ווער איז געווען דער וואס האט געזאגט מען דארף נישט ארויפנעמען דעם קרן? דאס איז אוודאי יא רבי יוחנן בן זכאי. פרעגט די גמרא ווייטער ורב פפא מאי טעמא לא אמר כרב נחמן בר יצחק, דו רב פפא, פארוואס זאגסטו נישט די ניינטע תקנה איז געווען פון לשון של זהורית? זאגט ער אמר לך, אי סלקא דעתך רבי יוחנן בן זכאי, אז דו ווילסט זאגן אז דאס איז געווען, ווער האט געמאכט די תקנה מען זאל נישט לייגן דעם בענדל אינדרויסן יעדער איינער זאל עס זען, דאס איז געווען רבי יוחנן בן זכאי, לאמיר דאס אויסרעכענען, לאמיר זען צו דאס איז שייך בכלל, פארוואס? זאגט ער אזוי, בימי רבי יוחנן בן זכאי מי הוה לשון של זהורית, איז עפעס געווען א לשון של זהורית אין די צייט פון רבי יוחנן בן זכאי וואס פון רויט איז עס געווארן ווייס? והתניא אונז האבן דאך געלערנט כל שנותיו של רבי יוחנן בן זכאי מאה ועשרים שנה, ער איז געווארן ביז הונדערט צוואנציג יאר אלט, מ' שנה עסק בפרקמטיא, פערציג יאר פון דעם האט ער עוסק געווען במשא ומתן, מ' שנה למד, פערציג יאר האט ער געלערנט, מ' שנה לימד, פערציג יאר האט ער מלמד געווען פאר אנדערע, דעמאלטס האט ער געמאכט די תקנות. איז לאמיר יעצט אויסחשבונ'ען דא בכלל, איז דאס שייך אז ס'איז געווען רבי יוחנן בן זכאי? פארוואס? ווייל והתניא אונז האבן געלערנט, מ' שנה קודם שנחרב הבית לא היה לשון של זהורית מלבין אלא מאדים, די לעצטע פערציג יאר פארן חורבן בית שני איז נישט נאר אז ס'איז נישט געווארן ווייס, נאר פארקערט די מאדים ס'איז געווארן נאך רויטער. דאס הייסט די לעצטע פערציג יאר דאס זיכער נישט געווען דער פראבלעם, מען האט זיכער נישט ארויף געקוקט אה ס'איז געווארן ווייס, מען האט גענומען דעם יום כיפור מען האט געמאכט אה אקעי די אייבערשטער האט שוין מוחל געווען, דאס זיכער נישט, די לעצטע פערציג יאר פארקערט, ס'איז געווען אזעלכע שרעקליכע יארן אז פארקערט מאדים. ותנן, משחרב הבית התקין רבי יוחנן בן זכאי, און איך זעה אז די תקנות וואס רבי יוחנן בן זכאי האט געמאכט איז געווען משחרב הבית. איז לאמיר זאגן אז אונז ווייסט מען דאך אז פערציג יאר האט ער אויסגעלערנט, דאס הייסט די תקנות איז געווען די לעצטע פערציג יאר, איז לאמיר זאגן אונז האבן דא ותנן משחרב הבית התקין רבי יוחנן בן זכאי, און לאמיר זאגן דאס איז אין די פערציגסטע יאר וואס ער איז געווען רבי פאר כלל ישראל, איז אויב אזוי די אלע פערציג יאר פארדעם, די ניין און דרייסיג יאר פארדעם, איז דאך קיינמאל נישט געווען דער פראבלעם פון די לשון של זהורית, ס'איז קיינמאל נישט געווארן ווייס, ס'איז אייביג געווען רויט. אויב אזוי קען דאך נישט זיין במציאות אז דאס איז געווען רבי יוחנן בן זכאי וואס ער זאל מאכן די תקנות. פאר דעם זאגט רב פפא, דו ווילסט מיר זאגן וואס איז די ניינטע תקנה, מוז איך דיר זאגן אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט. אבער פונעם בענדל, דאס קען נישט זיין דאס איז די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי. ווידער, נו זאגט די גמרא נו, טענה'ט ער דאך גוט, ער איז דאך גערעכט. זאגט די גמרא ניין, אותם ארבעים שנה דלמד, תלמיד יושב לפני רבו הוה. ביסט גערעכט טאקע, אז בעצם די פערציג יאר נאכדעם דאס איז געווען די צייט וואס ער האט געמאכט תקנות, און פארדעם האט ער געלערנט, אבער תלמיד יושב לפני רבו הוה, ער איז געווען אלס תלמיד פאר זיין רבי'ן הלל הזקן. ואמר מילתא ואיתדבר טעמיה וקבעיה רביה בשמיה. אז מען האט געזען ער האט געהאט א גוטן פוינט, רבי יוחנן בן זכאי האט עס געזאגט, אז קוק אהער הלל, די עולם, איך בין טאקע נאר א תלמיד דיינער, איך קען נישט גיין דא מאכן קיין תקנות, אבער קוק די עולם זעט אז ס'ווערט ווייס, און מען נעמט שוין דעם יום כיפור צו לייכט, מ'וואלט דא געדארפט מאכן תקנה אוועק לייגן דעם בענדל. ואיתדבר טעמיה, און טאקע מען האט אנגענומען, ער האט געמאכט סענס, ער זאגט אה, ער רעדט צו די זאך, וקבעיה רביה, אבער בשמיה, זיין רבי'ן, ער האט געמאכט די תקנה, איז התקינו מ'זאל אוועק לייגן דעם בענדל, איז נישט געווען רבי יוחנן בן זכאי, ווייל ער איז נאכנישט געווען בכח דאס צו טון, אבער מען האט עס אריינגעלייגט אין זיין נאמען, ס'איז געווען זיין עצה, ס'איז געווען זיין געדאנק, פארדעם האט מען עס געלייגט אויף זיין נאמען. איז פארדעם זאג איך דיר התקינו, די ניינטע זאך איז, די לשון זהורית, די ווייסע בענדל, ווי מען זאל עס לייגן, דאס איז געווען די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, ביסט גערעכט טאקע ער האט עס נישט געקענט אימפלעמענטן ווייל ער איז נאך געווען א תלמיד יושב לפני רבו, אבער מען האט עס געלייגט אויף זיין נאמען, ווייל למעשה דאס איז געווען זיין געדאנק.